Dober dan in lepo pozdravljeni v športni dvorani Vitrans v Kranjski Gori. Odigral se bo polfinalni turnir in sicer med ekipom FBC Borovnica in FBK Poljanska banda ter žiri. Za Borovnico bodo igrali igralec številko 44 Matjaž Brlogar, 8 Tjaša Črnilogar, 7 Lara Drole, 28 Kristjan Jerina, 11 Nika Korošec, 13 Robert Košir, 24 Laura Kumberger, 18 Rok Novak, 69 Jan Petrič, 91 Ana Pristavec, 19 Davor Stražišar, 17 Jan Stražišar in 1 Jan Vidovič. Za FBK Poljansko bando in žiri bodo igrali 1 Jani Dolenec, 15 Tadej Kožuh, 7 Blaž Vrtačnik, 21 Simon Eržek, 18 Urban Dolenc, 10 Jaka Logar, 3 Jaka Kopač, 24 Luka Stanonik, 33 Tine Logar, 71 Teja Stanonik, 99 Jure Pokoran, 17 Luka Petrovčič, 9 Marcel Kavčič, 22 Uroš Čemažar. Jedva się pijany, kurczy wozy, no popito ładno, kuku zaporady, znana i bolesna, znowu to odrabi. Ludy losa, znają muzyka, zysła noga ma, katyny muzyka. Še začetno postavo. Za gostujoče moštvo golman številko 1 Jani Dolenec, kapetan 15 Tadej Kožuh, 7 Blaž Vrtačnik, 21 Simon Eržek, 18 Urban Dolenc in 10 Jaka Logar. In še domači, golman 69 Žan Petrič, kapetan 19 Davor Stražišar, 17 Jan Stražišar, 13 Robert Košir in 44 Matjaž Brlogar. 18 Rok Novak.
tekmo bosta sodila gospod Roland Brajič in Erik Ekar.
Prvi gol za Borovnico podaja igralec številko 13 Robert Košir, gol pa je zadel igralec številko 19 Davor Stražišar.
pisze poczynne, se teži koradanje, druge su mi umode. Ne mislim na tebe, ne volim te više, ili lažem sebe, a zašto opet prođem, kao po gradu, ulica tvojom, ponoćni sat, mjesec dana puni, ko na svijet se ruši, ko nam neko baca kamene. Prvi gol za Polansko bando, sedaj je igrala številka 15, sedaj je Kozi, gol pa je dosegel igrala številka 21, Simon Oržek.
Kazen na strani Borovnice, izključen igralec številka 17, Jan Stražišar, 2 minuti zaradi nešportnega obnašanja. When we up in the club, all eyes on us, all eyes on us, all eyes on us. See the girls in the club, they watching us, they watching us, they watching us. Everybody in the club, all eyes on us, all eyes on us, all eyes on us. Drugi gol za Borovnico podaja igralec številka 13, Robert Košir, gol pa je zadel igralec številka 19, Davor Stražišar. Rocking with Will I Am in When we was in the club, we never turn the shit up, we never turn the shit up, we never turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us, all eyes on us, all eyes on us. See the girls in the club, they looking at us, they looking at us, they looking at us. Everybody in the club, all eyes on us, all eyes on us, all eyes on us.
tretji gol za Borovnico podaja igralec številka 13 Robert Košir, gol pa je zabil igralec številka 17 Jan Stražišar. Četrti gol za Borovnico podaja igralec številka 17 Jan Stražišar, gol pa je zabil igralec številka 13 Robert Košir. Drugi gol za Poljansko bando podaja igralec številka 33 Tine Logar, gol pa je dosegel igralec številka 99 Jure Kokura.
dosegel igralec številko 13, Robert Košir. The things we used to do, we used to be. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. You used to do it so easy, you and me. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. Kazen na strani Borovnice, izključen igralec številka 17, Franz Stražišar, 2 minuti zaradi držanja. Šesti gol za Borovnico, gol je dosegel igralec številko 13, Robert Košir.
Kazen na strani Polanske bande je izključen igralec številka 33, Tine Logar, 2 minuti zaradi nepravilnega oviranja. Prav tako kazen na strani Borovnic, izključen igralec številka 19, Davor Stražišar, 5 minut zaradi grobosti. Polanska banda v polni postavi. Take it, it's a shot, and you don't, but I'm
tretji gol za Polansko bando, podajo igrali številko 15, tedaj Kožov, gol pa je dosegel igrali številko 7, Blaž Vrtačnik. Time-out za Borovnico.
They're different people, anxious. Sedmi gol za Borovnico. Podal igralec številko 17, Jan Stražišar, in igralec številka 19, Davor Stražišar. Četrti gol za Palansko bando, gol je dosegel igralec številka 17, Luka Petrovčič.
Face above water, my feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. Slowly drifting. My face above water, my feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. Slowly drifting, wave after wave, slowly drifting, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream.
kazni na strani polanske bande, izključena igrala številko 99, Jure Pokoren, 2 minuti zaradi nepravilnega oviranja.
boj za Borovnico podaja igralec številka 13, Robert Košir, boj pa je dosegel igralec številka 17, Jan Stražišar.
za banansko bando podaja igralec številko 9 Marcel Kavčič, gol pa je dosegel igralec številko 3 Jaka Kopač. Šesti gol za banansko bando podaja igralec številko 15 Tadej Kožuh, gol pa je dosegel igralec številka 99 Jure Pokoran.
Time out za Poljansko bando. Osmi gol za Poljansko bando, podaja igralec številka 7, Blaž Vrtačnik, gol pa je dosegel igralec številka 3, Jaka Kopač. Hey!
Deveti gol za Borovnico podaja igralec številka 13, Robert Košir, gol pa dosega igralec številka 17, Jan Stražišar. Deseti gol za Borovnico podaja igralec številka 13, Robert Košir, gol pa dosega igralec številka 17, Jan Stražišar. Through your back door, silent killer queen, looking out for you. She's invincible.